Quel prétexte aux athées! Depuis le bruit de mon souffle fendant le noir de mes yeux, reliant mon ouïe qui l'entend à ma raison qui le sent, jusqu'au rythme de mon cœur dont les pulsions me ravivent, tu es présent dans mon âme comme la lumière du soleil. Avec brillance continue sous la grand voile de la nuit, comme la lueur de la lune lorsque le jour s'évanouit. Aucun vide ni carence dans la suite de tes traces. Le jour enchaîne en naissant, la nuit reprend et retrace. Tu es partout dans l'éclair, tu es autant dans le noir, dans le matin qui ranime et la soirée qui apaise. Chez les athées solitaires et les croyants dans la masse, dans la nature qui fascine par ses beautés en surface, tu es parfait sans égal devant les hommes qui trépassent. Quel prétexte aux athées! Ce n'est pas la clarté du jour qui éclaire ton existence, et point les ténèbres du soir ne cachent ta présence. Ta splendeur allume les lumières dont le soleil est roi, sans éteindre la lueur de la nuit dont la lune est reine. Tournons le regard sur l'univers en prenant la peine de scruter ces merveilles depuis les fleurs aux fontaines, et nos pauvres corps que nous traînons si fragiles ne sont que des os cassants sous fond d'argile. Et la chair qui l'entoure en veine par les nerfs finira sous la terre ou enfumée dans les airs. Quel prétexte aux athées méconnaissant ta grandeur, ignorant l'abri de nos âmes dont ils se croient possesseurs, et nos corps, quand ils s'agitent, quand ils gisent, durant le jour ou la nuit avec l'étoile des saisons, offrant 1000 signes de ton art, de ta beauté et ta force, 1000 signes de lumière dont vivement tu es source, dont grandement tu es maître et dont personne n'est adjoint. Et nos corps dont les membres ne se tiennent en vibrant que pour mourir avec l'âge, par vieillesse ou faiblesse, que pour disparaître avant même de naître ou partir très tôt de ce monde en pleine jeunesse. Quel prétexte aux athées! Quel prétexte aux athées quand les astres les convient à lever mieux les yeux vers les cieux pour voir Dieu, dans les nuits étoilées par les lustres de la vie, éclairant du cosmos tous les coins, tous les lieux, immense tableau parfait qui charme et ravit les hommes et les femmes, les enfants et les vieux. Calme douceur venant de très loin de Saturne, 1000 clins d'œil d'en haut illustrant des merveilles, révélant les secrets d'un paradis nocturne, dévoilant les splendeurs en chassant le sommeil du crépuscule qui s'annonce au lever du soleil. Quel prétexte aux athées devant telle beauté qui sourit, attire, attise et réveille. Comment alors sont-ils insensibles à ce point pour ne pas reconnaître le maître du monde, seul créateur et architecte de l'univers, engendrant le firmament et la terre ronde, revêtant l'environnement d'un costume vert. Imagine bien les flammes rouges de l'enfer, comme tu vois les feux chauds des volcans sur la terre. Imagine aussi l'Aden d'Adam et Ève, un espace de félicité et de rêve.
Comme tu vois la nature au printemps fleurie, en haut, plus beau, plus calme, plus nanti, plus nourri. Sache que ton sol d'origine est bien là-bas, pas ici, sous tension, sur notre globe si bas. Quel prétexte aux athées auront-ils bien demain à répondre de leurs actes dans leur vie antérieure? Qui seront leurs avocats pour leur prêter la main? Feront-ils leur plaidoirie devant Dieu à leurs erreurs? Quel prétexte aux athées? Quel prétexte aux athées?